Әйе. Evet. Кәдекеле һәйбәтме, Марина? Марина сәйсә тағын. İyi. İyi. Кәдекеле Аллаға шөкөр, минең әсәйем бүген ҡунаҡҡа килде. Һылыуым китте. Шуға беҙ бөгөн күмәкләп. Иптәшем командировкаға китте. Шуға шундай беҙҙең өйҙә ҡунаҡта. Аулаҡ. Аулаҡ, можно сказать. Так. Фәриҙә апай бөгөн тағын була алмайым тине, эшләй. Гөлфиә тигән ҡыҙ былай инәм тегәйне. Ну, ссылканы ебәрдем уға тағын. Бәлки ул да беҙгә ҡушылыр. Өйгә эште эшләп булдымы? Min fotolarını toptum. Ama min bələkə gənə kitabda olay almadım. Minің үйümdə bələkə kitaplarım yox. Balalarım yox. Şuna һәм bütün magazinдар bizdə biklе. Бәлки генә бер алырга. Мин фотоларны таптым. Нисек әйтәбез выбрала? Һайланым. Һайланым. Әйе, һайланым. Һайланым һәм мин аны минең китабым китап түгел инде. Фотолар гына. Ярар, һәйбәт. Бик һәйбәт. Хәҙер беҙ улар фотолар менән эшләйәсәкбеҙ. Гүзәл, һеҙҙең нисек хәлдәр? Минең дә китаплар бәләкәй юҡ. Балаларым үҫтеләр, бис тараттым кешеләргә бәләкәй китапларҙы. Мин бәләкәй генә фотоальбом яңы бар ине. Шуға аны шуны эшләнем. Шуңа эшләнем. Бик һәйбәт. Йәбештермәнем, но һыйҙырҙым. Дөрөҫ микән? Һыйҙырҙым. Һалдым. Вместила, получается, һыйҙырҙым. Поместила. Ярар. Поместила. Фотолар булғас, бик яҡшы. Хәҙер әйҙәгеҙ беҙ үткән һүҙҙәрҙе, үткән һөйләмдәрҙе үтеп ҡабатлап китәйек. Иҫләйһегеҙме беҙ көҙгө, алҡа, тараҡтар менән һөйләштек бит инде көн һайын үҙебеҙҙе көндө ҡаршыларға һәм дә үҙебеҙгә матур һүҙҙәр әйтергә килеп сығамы? Килеп сығамы? Мен бер ҙә һөйләмәнем үҙемә, бер тапҡыр инәмә беҙҙең дәресте һөйләнем. Шуңа бик шатмын, һөйләй алдым нәмәкәйләрҙе эшләгәнебеҙҙе. Нимә эшләгәнебеҙҙе? Нимә эшләгәнебеҙҙе. Ярар, инәйегеҙ шатмы? Бик шат, аптырай. Шуны ла белмәгәс инде ти. Үҙемә бер ҙә матур һүҙләр һөйләгән юҡ та ул. Кешеләргә комплимент эшләй алайным. Үҙемә юҡ. Шуңа бик тә аптырап һөйләнем. Күрәһегеҙме, беҙҙең ниндәр килеп сыға ебеҙ? Эстә проблемалар бәлки барҙыр, кемделер. Ысынлап та, беҙ бит үҙебеҙгә гел тип түгел инде, но шул негатив яҡтан ҡарап өйрәнгәнбеҙ. Беҙ үҙебеҙгә шул тиклем самокритичны, да, настолько к себе, что не можем себя вот просто взять и похвалить. Нам никто же по башке сверху не ударит и не скажет: Гузель, ты чего? Смущалась? Или просто все принимаем, поэтому давайте башҡортсаға күсеп китәйек һәм үҙебеҙгә шайтып әйтергә өйрәнергә кәрәк, әлбиттә лә. Көнөгөҙҙө шундай һүҙҙәр менән башлаһағыҙ, ул бит икенсе төрлө көн буласаҡ. Беләһегеҙме, үҙегеҙгә мөхәббәт уятып, һеҙгә кешеләр ҙә һеҙгә мөхәббәт менән ҡарай башлай. То есть вы в себе пробуждаете любовь, и эта любовь, она притягивает уже других людей как-то. Вот, да? Я вообще люблю все такие штучки. И беҙҙең башҡорт телен дәрестәрендә лә шундай темаларға һөйләшербеҙ күп кенә тип уйлайым.
һәм ул безгә үсешергә ярдәм итәсәк. Марина, һеҙ үҙегеҙгә комплимент эшләй алдығыҙмы? Бер генә тапҡыр. Мин мин иртә кеше түгел. Мин өйҙән эшләйем. Шунан һуң мин бер генә 10 минут так, за 10 минут заранее 10 минут бер Алдынан. ул мин алдынан гына торам. Шунан һуң мин күп итеп аффирмация эшләй алманым. Мин уятам да компьютерымны асам. Әммә кисән мин иптәшем белән дә һөйләштем. Мин аңа да рассказала. Әйттем. Һөйләнем. Урыслар инде, урыслар һөйләнем. Нисек безнең дәресләребез бара. Үтә. Һәм ул миңа әйтте, аның да безнең белән укыйһы килгәйне. Безнең белән присоединиться, безнең белән безгә кушылып укыгыһы килә ине, ләкин кушылырга теләй ине. Килгәйне. Һәм мин аңа видео YouTube'тан ебәрдем. Аңа тидем, кара, нисек безнең дәресебез үтә, һәм һинең захочется, если захочется присоединиться. Кушылырга теләгең. Кушылырга Караганды караган инде һеҙҙең иптәшегеҙ. Был дәрес минең өсөн түгелдер дип уйлағам инде. Юк, аңа аҡшаны мин аңа әйттем, һәм бигерәк ҡыҙыҡ итеп дәресләр үтә. Ул без важные слова учим. Һүҙләрен Мөһим. Мөһим. Хәҙер мин һеҙгә яҙам. Минең башҡорт алфавиты компьютерда булды. Хәҙер мин һеҙгә башҡортса яҙам. Мөһим. Важный. Мөһим, важный. Мөһим һүҙләрне уҡыйбыҙ. Өйрәнәбеҙ, ятлайбыҙ, беләбеҙ. Өйрәнәбеҙ. Иптәшегеҙҙең исеме нисек, Марина, һеҙҙең? Гүзәл. Иптәшегеҙҙең? Гүзәл. Аның исеме Гүзәл. Минең иптәшем Гүзәл исеме. Ике Гүзәл. Һеҙҙең подружки имеете в виду? Да, мои подружки зовут Гүзәл. Я мужа. Иптәш это муж тоже мы называем официально. Мин дә шулай дип уйланым. Иптәш башҡортса это муж, супруг, да? А как же подруга? Ахират. Подруга нисек була? Ахират. Ахират. Ахират, подружка. А друг тогда? Дус? А в мужском роде? Дус, дусым. Беҙҙең башҡорт телендә ҡыҙҙар һәм ирҙәргә бүленмәй, беҙҙең родов нету. Поэтому у нас супруг. Дус это просто друг, да. Минең дустым тиһәгеҙ була, минең ахиратым тиһәгеҙ була. Ҡыҙ кеше икән, анда беҙ беләбеҙ итеп. Ахират. Дусым. Мин аңламаным. Хәйерле иптәштәр, нисек әйт? Нисек әйтеләр, хәйерле иптәштәр? Иптәштәр тип әйтә була, иптәш ул мына иптәш дус тип бергә ҡушып та әйтәләр инәңдә. Иптәш ул бик яҡын тип тә әйтеп булмай, дус это именно вот он друг прям такой хороший, да? А иптәш он больше как,
Не такой близкий, наверное, будет. Мгм. Мгм. А почему тогда обращение иптештер, Товарищи. друзья, вот Вот, говоришь. иптештер товарищи, вот. А, Ага. Мгм. Больше как это вот будет. просто, а нету литературного еще слова супруга, чтобы Нет, не путаться, ну, иптештер а, и... иптеш имеется в виду, вот сейчас, когда мы говорим про дружбу, иптеш это товарищ, да, а ирем деп Ага. сөйлесек бола, менің ирем, Ирем, Рашид, әйе. менің иптешим Рашид, то есть вот как раз-таки более официально иптеш, как Ирем. мы говорим. Ирем, бисем дегендер біздің ғаиләсендә, достар арасында А, болған. М. менің дұрысам надо. Ага, менің понятно. Иптешим теперь, да, Аңлашылды ол мен. біздің супруг больше будет, вот, более официально такой, Мгм. да? Мгм. Ага. Хәзер һеҙҙең как раз таки атай, әсәйҙәр, иптәштәр, балалар, кемдеке бар, шулар тураһында һөйләшеп үтәсәкбеҙ. Һеҙҙең фотографиялар әҙер бит инде. Һәм дә мин һеҙҙең шиғыр тураһында онотмайбыҙ. Кем ятлай алды? Беҙҙең тағын өйгә эш бар ине бит инде. Әсәйем тигән шиғыр. Ул бик ябай. 5 йәшлек балалар ятлай торган шиғыр. Ауыр һүҙҙәр юҡ мында. Аңламаған һүҙҙәр булһа, Юҡ. әгәр ҡабатлап китәйек. Кем ятлай алды, ҡыҙҙар? Ятлай Ятла. это прочитать или перевести и Ятлай — проработать? это выучить. Кто смог выучить? Кем ятлай Выучить. алды? Мгм. М. Яттан һөйләйем, рассказывай наизусть. Яттан ятланым, выучила. Мгм. Мы как раз сегодня будем говорить о строении предложения, потому что я замечаю, что есть вещи, которые нужно подкорректировать. Мы же говорим, Мгм. например, меня зовут Диана, мне 35 лет, я живу в городе Уфа, то есть и мое хобби — это путешествие и так далее, да, и получается в башкирском языке у нас немного по-другому, да, строится предложение. Мы вот сейчас научимся вот как раз-таки на коротеньких предложениях, связанные с семьей, строить предложение. Мгм. Сейчас вот Мгм. насчет стихотворения давайте пройдемся. Какие вопросы есть? Смог все-таки кто-то выучить? Нет, выучить нет. Нет, Нет, да? выучить нет. Тоже нет, ага. Әйҙәгеҙ то беҙ уны ҡабатлап үтеп китәйек. Һәм тасүри это выразительно. Мгм. Будем тасүри уҡыйбыҙ. Берешәк? Тасури, Мгм. тасури выразительно. Тасури, Тасури выразительно. выразительно, эйе. То есть прямо с эмоциями, прямо вот с Ага. чувством, толком и расстановкой. Әйҙәгеҙ, Гүзәл. Әсәйем. Иртән әсәйем һөйөп ята. Ой, уята. Атайымды ла эшкә оҙата. Минең әсәйем бар эшкә уңған. Сәскә гүлдәргә өйөбөҙ тулған. Тулған. Баҡсаға мине әсәйем илтә, унан һуң инде эшенә китә. Тәмле ризыҡтар бешерә беҙгә, йәшәргә ятһын гел шулай бергә. Әйе, һәйбәт. Уҡыуын дөрөҫ уҡынығыҙ. Хәҙер инде үҙебеҙҙең хистәребеҙҙе ҡушып уҡыйбыҙ, йәме? Тасури уҡыйбыҙ. Иртән Тасури. әсәйем һөйөп уята. Атайымды ла эшкә оҙата. Әйҙәгеҙ. Марина. Мин. Иртән әсәйем һөйөп уята. Атайымды ла эшкә оҙата. Минең әсәйем бар эшкә уңған. Сәскә гүлдәргә өйөбөҙ тулған. Баҡсаға мине әсәйем илтә. Унан һуң инде эшенә китә. Тәмле ризыҡтар бешерә беҙгә. Йәшәргә ятһын гел шулай бергә. Яҡшыраҡ булды. Хәҙер мына ошонда баҡсаға мине. Шуны аңламаным. Баҡсаға мине илтә.
в садик, получается, Отводит. отводит. Мгм. М. Баксага мине әсәйем илтә. Кабатлагыз, Гүзәл. Э, Баҡсаға мине әсәйем илтә. Мгм. Унан һуң, унан һуң, унан һуң инде эшенә китә. Хәҙер ишетәм, һәйбәт. Беренсе тапҡыр уҡығанда мине тигән һүҙ икенсе төрлөрәк әйткәйнегеҙ. Хәҙер Мине. һәйбәт. Аһа. Марина, бүтән ҡалған һүҙҙәр танышмы? Аңлашылдымы? Таныш. Ярар. Марина, Мгм. хәҙер һеҙ. Әсәйем. Иртән әсәйем һөйөп уята. Атайымды ла эшкә оҙата. Минең әсәйем бар эшкә уңған. Сәскә гөлдәргә өйөбөҙ тулған. Баҡсаға мине әсәйем илтә. Унан һуң инде эшенә китә. Тәмле ризыҡтар бешерә беҙгә. Йәшәргә яҙһын гөл шулай бергә. Гөл шулай бергә. Бик һәйбәт. Тик бер генә урында әсәйем. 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 Кемдә инә итеп әйтәһегеҙ? Гүзәл, һеҙ әйтәгеҙ шикелле инә итеп. Беҙ инә әйтәбеҙ. Мама, әсәй, ул әсәй, бабушка инде. Беҙ шулай әйтәләр. Шулай икән. Беҙҙә лә инә әйтәләр. Һеҙҙә лә инәй? Ух ты. Инәй атай. Аха. Беҙҙең яҡта әсәй тиҙәр. Мин бәләкәй саҡтан ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин мама тип өйрәнгәнмен. Шулай тороп ҡалды. Беҙҙә әсәй, беҙҙең яҡтарҙа. Беҙҙең Зәйнәп Биишева беҙҙең Күгәрсен районынан тыумышынан уға кәмһетелгәндәр романын ишеткәнегеҙ барҙыр. Ул бит инде беҙҙең беренсе халыҡ яҙыусы Зәйнәп Биишева. Беҙ уның менән бик ғорурланабыҙ. Шулай уҡ беҙҙең райондан беренсе президент Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов. Шуға ла беҙҙең мына Күгәрсен районы ул классик башҡорт теле тип тә әйтәләр. Ҡалғандарҙы больше диалект тип әйтәләр, ә беҙҙең мына шул классик тип әйтәләр инде башҡорт телен. Шуға беҙҙең мына шул әсәй яҡтарынан шундай киткән. Беҙҙе инәй тигәнде ишетһәк беҙгә, ә беҙҙең инәй, беҙҙеңсә әйтһәк, ул минең олатайымдың хатыны. Минең әсәйемдең ағаһының хатыны. Олораҡ кеше, инәй була беҙгә, эйе. Минең әсәйемә ул еңгәй була, а миңә инәй була. Ул беҙгә алыҫ кеше һымаҡ. Шуға мин инәй тигәнде ишетһәм, ул һеҙҙең яҡтарда әсәй бит инде. Миңә ул әллә ҡайҙағы бер туған һымаҡ. Ә һеҙгә ул иң яҡын кеше. Әннә әйтәбеҙ ишебеҙ, әннә. Инәй, әннә. Беҙҙең мына бәләкәс балалар әннә тип тел асалар, кемдер мына әйтә белмәй, мына әннә тип әйтәләр. Кемдекеләр. Стәрлебаш районында беҙҙең мына минең әхирәтем бар, шунда улар да әйтәләр шулай. Ярар. Һәм мына тасуири тигәндә инде мин үҙемсә уҡып китәм, һеҙ ҙә тыңлағыҙ, яме? Мына күҙ алдына килтерегеҙ әсәйегеҙҙе. Гүзәл һәм Марина, әсәйҙәрегеҙҙе күҙ алдына килтерәгеҙ, бала саҡты иҫкә төшөрәбеҙ. Иртән әсәйем һөйөп уята. Атайымды ла эшкә оҙата. Минең әсәйем бар эшкә уңған. Сәскә, гөлдәргә өйөбөҙ тулған. Баҡсаға мине әсәйем илтә. Унан һуң инде эшенә китә. Тәмле ризыҡтар бешерә беҙгә. Йәшәргә яҙһын гел шулай бергә. Шулай бит? Амин. Һеҙҙең әсәйҙәрегеҙ иҫән һау тип уйлайым. Шулай? Ярар. Алла бирһә әсәйҙәребеҙгә. Аллаға шөкөр. Оҙон ғүмер һәм ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Гел шулай булһын, Алла бирһә. Ярар, әсәйҙәргә дан бирҙек. Хәҙер инде беҙ үҙебеҙҙең ғаиләләр тураһында һөйләп китергә өйрәнәбеҙ. Ҡыҫҡа ғына һөйләмдәр менән. Һәм дә мин үҙемдең ғаиләмдән башлап китәм. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мин фотографияларымды өлгөрмәнем әҙерләп.
мына ябештіріп үлгермәнем шуға нисек бар шулай һөйләйем. Хәзер зато миндә фотография телефонда бар. Шуны әйтәм әле. Меня оно угнало. Телефон, да, можно было взять. Эй, Хәзер. Бит үҙебеҙ тураһында һөйләргә өйрәнгебеҙ килгәс инде, беҙ бит ғаиләлә үҫкәнбеҙ, беҙ ғаиләлә йәшәйбеҙ. Шуға ла беҙ үҙебеҙҙең бер туған ғаиләбеҙҙең тураһында һөйләргә, белергә тейешбеҙ. Шулай бит? Фәлән, мин үҙемдең әсәйем тураһында һөйләп китәм. Минең әсәйем Гөлгөнә Рауил ҡыҙы. Ул дауаханала невролог булып эшләй. Уға быйыл 65 йәш тула. Яҡшыраҡ күренә. Минең әсәйем мине һәм һылыуымды бер үҙе аяҡҡа баҫтырып үҫтерҙе. Мин әсәйемде бик ныҡ яратам һәм уның менән ғорурланам. Һәм мына һөйләмдәрҙе төҙөгәндә иғтибар итегеҙ. Кем тәүҙән тора? Кем һөйләмдең мына предложение, да, вот на русском скажу, есть подлежащие, есть сказуемые, есть остальные, да, эти члены предложения. Как мы их ставим, да? Вот, например, хәҙер Гүзәл, үҙегеҙҙең хәҙер әсәйегеҙ тураһында бер 3-5 һөйләм әйтеп китегеҙ әле. Фотографияһы булһа беҙгә лә күрһәтегеҙ. Исеменән башлай. Нисек башлағығыҙ килһә, шулай итеп Потому башлағыҙ. что минең ныҡ фотоларым иҫке, теге Ниндәй бар? күрһәтәйем икән. Бәләкәй генә фото. Күренәме, юҡмы? Күренә. Нисек күренәме, юҡмы шулай? Ыҡшағанһығыҙ. Минең инәйем Тансулпан Касим ҡыҙы Усманова. Аңа 71 йәш быйыл тула. Ул педиатр, ул дауаханала педиатр булып эшләй ине. Бөгөнгә ул пенсионер. Хаҡлы ялда тийләр. Хаҡлы ялда. Бөгөнгә ул хаҡлы ялда. Бөгөнгә ул хаҡлы ялда. Гүзәл, әйтеп китәме? Уфала эшләй. Ой, Уфала йәшәй. Уфала йәшәй. Ярар, бик һәйбәт. Сразу әйтеп китәм, әҙерәк кенә һөйләмдәр тураһында әйбәт. Уға 71 йәш быйыл тула. Һеҙ шулай итеп әйттегеҙ. Быйыл тула. Әйҙәгеҙ әле уйлайыҡ, нисегерәк дөрөҫөрәк була. Уға уға 71 йәш тула. Әйе, дөрөҫ. Хәҙер һеҙ дөрөҫ итеп әйттегеҙ. Уға. Һеҙ тәржемә иттегеҙ рус теленән. Хәҙер беҙ бына русса уйламайбыҙ, башҡортса уйларға тырышабыҙ. Тәржемә итмәйбеҙ. Тәржемәләр улар технические, да, переводы. И они, получается, вот члены предложения неправильно ставятся. И из-за этого речь кажется, неправильной. Хотя, по сути, смысл-то такой же. Поэтому будем правильно. Уға быйыл 71 йәш тула. Яки быйыл уға 71 йәш тула. Һәм дә фамилияһын әйтергә теләһәгеҙ, иң тәүҙән фамилия, уның исеме Таңсулпан, минең әсәйем Усманова Таңсулпан Касимовна. Касим ҡыҙы. Касим ҡыҙы. Һеҙҙең беренсе тапҡыр әйткәндә Усманова. Минең әсәйем Гүзәл Касимовна Усманова. Иң тәүҙән фамилияны ҡуябыҙ. Әйткегеҙ. Фамилия. Таһир, ишекте яп әле, улым. Тагир. Дверь закрой, улым. Фамилия, потом имя, отчество. Миндә тәжримә әйтәм бит.
Швейцарияда біз исемен айтабыз, алак фамилиясын ғана. هذا что? Шуңа тәжірибе. Аңлашылды. Мен вот уже рус тілінде лә түгел, француз тілінен Кушылган. тәжірибе эшләп торам. Аңлашылды. Аңлашылды. Хәзер әйдәгез матур итеп һөйләп карайбыз. Ошол һөйләмдәрде дөресрәк итеп әйтеп карайбыз. Гүзәл. Тагын бер тапкыр. Мин тагын. Матуррак бер фото табайм дигән ярый. Был минең әсәем. Аның исеме Усманова Тансулпан Касим кызы. Быел Быел 71 забыл. 71. Быел уға 71 ел тула. 71 яш. Яш тула быел. Яш тула. Инәйем дәваханала педиатр булып эшләне. Гомер буе эшләне. Бүгенгә инәйем Аклы ялда Уфа калаһында яшәй. Ул төрле һөйләм булдымы? Я ике һөйләм булдымы? Адаккылары. Это было два предложения или одно большое? Одно. Бүгенде. Вот смотрите, нас в русском языке научили очень красиво говорить, и наш русский язык, он самый многогранный, самый красивый, ну, как бы один из красивых языков, и мы привыкли вот эти длинные, осложненные, причастным оборотами рассказывать. И пытаемся вот это тоже перенести на другие языки. Я в английском пытаюсь там так говорить. Вы вот сейчас на башкирский пытаетесь это перенести. Сокращаем прям коротенькими пока предложениями. Ладно? Потом мы научимся и длинные предложения, красивые такие говорить. Ладно? Поэтому если вы сейчас сказали, что она на пенсии, потом вы уже делите и новые предложения говорите. Она живет в городе Уфа. Сейчас на данный момент. Где она живет? Давайте вот последние два еще. Бүгенгә ул хаклы ялда. Бүгенгә ул хаклы ялда. Инәем Уфа калаһында яшәй. Әйе. Инәем, әсәем тире. Литературный язык әсәем. Шулай. Нисек өйрәндегез, шулай итеп әйтегез, Гүзәл. Әсәегез инә итеп әйтһәгез, һез инә итеп һөйләһәгез дә була, әлбәттә. Һезгә нисек өйрәнгәнһегез? Ярар, бик һәйбәт. Ул дөрес була бит, башкортса. Әлбәттә, дөрес. Марина, хәзер һеҙҙең сират? Минең бер вопрос бар. Һорау бар. Нисек итеп әйтәбез пенсияда, как бы мама на пенсии? Хаклы ялда. Давайте я вам напишу. Ой, не то ушло сейчас. Хаклы. Дай. А как называется пенсия, которую получают тогда? Если пенсияла әйтә. Гел рус сүзләрде бултайбыз бит. Башкорт телендә. Пенсияла әйтәбез. Вот хаклы ялда пенсия и получать пенсию. Вот исеме нисек пенсияны. Хәзер карап әйтәм мин һеҙгә. Минең әсәйем пенсияла түгел сөнки. Минең әсәйем 65 яшь, ләкин ул эшләп йөрөй әле. Хәзер карап әйтәм. Ну просто кешебездә пенсия бәләкәй, безнең пенсия бәләкәй дип әйтәләр. Но аны исеме нисек икән шул пенсияны? Тоже рус хаклы ялда. Ну,
Аңлашылды. Не знаю, вот. Шо пенсия. Яра табырбыз тогда. Просто мен башыма килеп әйтте лә һорайым әлтим сразу. Һорауларды шулай биреп, Яңы хаклы ял. пенсия, само вот нахождение, да, в этом статусе, социальный статус, хаклы ял. Опа. Ял. Так, То есть, Марина, то есть менің инәйім хаклы ялда. Эйе? То есть мама на пенсии это будет, да? Окей. Мен дә бер фотоны таптым телефонымда. Күрмәйм. Күрәһез микән? Микән? Күрәбез. Бұл менің инәйем. Менің инәйемнең Райфа Мулабай кызы исеме. Ул менің инәйемнең исеме Райфа Мулабай кызы. Менің инәйемә бұл елга быйыл 60 яшь тулды. Менің инәйем хаклы ялда. Ул Уфада хәзер Уфада яшәй. Башкортса Уфала дип әйтмәйбез. Башкортса нисек була? Безнең калабыз. Безнең калабыз. Өфе калаһында. Яшәй. Өфе калаһында яшәй. Марина, гафу итегез, әсәйегезнең исемен ишетмәдем. Или Райфа. Райфа. Ярар. Танышырга әсәйегез менән инәегез. И фамилияһы нисек? Без фамилияны девичью әйтәбезме? Или сейчас? Әйе, нинди фамилиялар? Окей. So тогда будет менің инәйемнең исеме Зинкова Райфа Мулабай кызы. Мулабай кызы. Менің атайым урыс. Шуннан һуң шулай. Фамилияһы урыс. Ярар. Так, бер генә бер ни булды. Буга быел 60 яшь тула дигәнгә бит инде. Шуннан Тулды. Юбилейында. Булай дөрес бит әле. Инәем дигән һүзне нисек, нинди синонимдар менән әйтергә мөмкин? Инәем. Әйе. Минең инәй. Кабатланмас өчен бер үк һөйләмдәрдә әйбет. Без нисек итеп алмаштыра алабыз? Нимә дип әйтергә мөмкин? Минең инәем. Ул тип әйтәбез. Әйтә алабызмы? Ул. Һәм дә матур итеп тасвир итеп без моны аша итеп әйтә алабыз. Бәлки минең иң туган кешем, иң якын кешем, миңа тормыш биргән кешем. Шайтып әйтәбез бит. Әсәйдәребезгә. Миңа тормыш биргән кешем. Миңа тормыш биргән кешем, который дал мне жизнь, да? Биргән кешем. Можно записать? Да. В чате, если можно. Миңа тормыш биргән кешем. Хәзер безнең видео 40 минутлык туктай. Тагын үзебезнең атайдарыбыз турында һөйләп китергә өйрәнәйек тә. Туктарбыз, яме? Ярый. Инергия ссылканы ебәрермен. Хәзер ң хәрефен таба алмыйм минем монда. Алфавит ниңәлер ң хәрефен бирмәй. Хәзер. Куйды икән. Таптым. Миңа тормыш биргән кешем. Тагын нинди һүз калгандар аңлашыламы? Биргән кешем. Иң якынды әйтеп язып китәм сезгә.
Иң якын. Иң якын. Якын. Самый близкий, да? Иң якын. То есть как мы приукрашиваем, да? Мы говорим очень на русском языке, да? Самый. Башкортса это иң матур, иң якын, иң тәмле дегенде әйтергә өйрәнәбез. Минем бер вопрос, һорау. Безгә советуйте әлифбәне башларга. Анда бит күп һүзләр бар. Шул һөйләмде башкортса әйтергә өйрәнәйек. Посоветовать. Тут не знаю слова. Советовать. Мин һеҙгә. Ай, забыла опять. Әйбәт булыр инеме без әлифбәне өйрәнә башлайыкмы? Мин аңланым, бик күп һүзләрде белмәйем. Литература укыганда бик күп һүзләрде белмәйем. Шуңа уйланым, әле әлифбәне башлайым микән дип. Ләкин һөйләшкәндә мин аны уйламаганмын. Һөйләшәм, аңлайым тиһәм, литературный вариант аңламайым. Нисек башларга? Аптырап торам. Һеҙҙең менән Ниндәй Марина, беҙ башлар, мына кәңәш була, совет кәңәш, советовать кәңәш бирә. Кәңәш. Кәңәш бирә. Үҙем аптырағас ҡарап ҡуйҙым. Һирәк ҡулланғас һүҙҙәрҙе онотолоп китеп бара икән. Ҡара, беҙҙең маҡсаттар ҡуйғайныҡ беренсе дәрестә, иҫләйһегеҙме? Һеҙ башҡортса матурлап интервью бирергә өйрәнгегеҙ килә ине, йырҙар ятларға өйрәнгегеҙ килгәйне. Һәм дә китап уҡырға мына Маринаның теләге бар ине. Алиса в стране чудес? Ивет, һеҙҙең бар ине. Алиса тигәс, минең Яндекстағы Алиса асылды. Хәҙер шул китапты өйрәнгегеҙ. Мин йырлар интервью мен бирермен тим, шулай итеп өйрәнкәс. Но йырларда күп литература фраза бар, аңлашылмай. Аңлашылмай анда һүҙҙәр, сөнки йырҙарда Бик күп литератур һүҙләре. Шулай. Әлбиттә, мин менә башҡорт телен өйрәнгәндә, хәҙер менә һеҙгә яҡшыртырға кәрәк бит инде. Алфавитты пока өйрәнмәҫһең һеҙҙең урында. Хәҙер беҙгә матур итеп һөйләшергә өйрәнергә кәрәк. Әммә ләкин текстта, берәй шиғырҙа, уҡыған романда башҡорт һүҙҙәре сораһа, уларҙы һеҙ аңламаһағыҙ, әлбиттә һеҙ уларҙы тәржемә итеп, бер үҙегеҙҙең дәфтәрегеҙгә, словарь, һүҙлек башлайһығыҙмы, шунда яҙып ҡуйып, иҫтәргә ятларға тырышаһығыҙ. Шулай бит. Ә нисек ул яҙыла, нисек уның яҙылышын белеүе бик мөһим түгелдер тип уйлайым. То есть не столь важно, я думаю, как оно пишется правильно. Вы же не будете применять, вот я даже сомневаюсь, что наши дети будут писать вручную, они будут, наверное, все на компьютере набирать. То есть это вот 21 век, он далеко вперед уйдет. Я не думаю, что башкирский язык мы будем сидеть в ручкой, что-то вот какие-то буквы вырисовывать, и где-то что-то, может быть, печатать. И, наверное, основное это нам вот выучить, научиться говорить, прям күп итеп һөйләргә. Шунан инде һөйләргә өйрәнгәс, ул һеҙгә